perjuangan. Tanjakannya mantap. Nanjak perih. Cuacanya makin memburuk. Mudah-mudahan nanti malam. Nih menunya masakan Mas Pur ini. Luar biasa. Mantap. Luar biasa ini guys. Enggak mana itu? Kita Trek yang pertama ini dari sini ke pos 2 itu di antara 45 menit. Ya. Ke sini kita hutan tertutup, nanti paling jarak 5 menit itu udah kebuka. View-nya dapat Merapi seperti ini terus. Oh iya. Nanti sampai Sabana itu dapat terus. Jadi view-nya kebuka banget. Selamat pagi teman-teman. Jadi kita berlima hari ini akan mendaki Merbabu. Berangkat berlima, turun berlima. Amin. Berangkat selamat, turun selamat. Amin. Sampai di rumah dan keluarga kita masing-masing. Mari kita berdoa menurut agama dan kepercayaan kita masing-masing. Merbabu! Yes! Kita berangkat jam 9.10 dari pos 1 lewat jalur apa ya tadi ya? Ganci. Dari base camp kita tadi naik ojek dulu ke pos 1. Lanjut kita jalan. Naik Gunung Merbabu kali ini adalah comeback saya ke gunung setelah tahun 2016 yang lalu naik Gunung Gede. Dan ini juga pendakian pertama saya di gunung di atas 3000 meter DPL setelah tahun 2000 yang lalu naik ke Gunung Semeru. Ini pemandangannya, hiburannya tuh Merapi. Ya Merapi. Wah, subhanallah. Masya Allah. Masya Allah. Guys, Hah? berduri. Nggak apa-apa itu? Gak apa-apa. Nanti merebai hutan. Merebai hutan. Sama Am ya. Sup. Berbagi gunung gitu. Aduh. Nus. Nih. Guys, Murbai gunung. Warnanya oranye bagus. Biasa nih. Manis. Loh. Di kesempatan ini kami manjat lewat jalur Ganci yang tepatnya sebenarnya berdekatan dengan jalur Selo. Sebenarnya bukan sengaja, tapi karena kontak person yang kami dapatkan kebetulan base campnya ada di Ganci, jadinya kami naik turun Gunung Merbabu lewat rute ini. Kita sampai pos 2 nih. Bis pos 2 nanti nanjaknya itu treknya kelihatan dari sini. Wah, itu. Nanjak. Ini kita di pos 2, Jam 10.33 kita naik lagi. Ini langsung set. Nggak tahu nih berapa lama nih kita akan ke sana. Sekarang elevasinya 2373. Kita jalan, bismillah. Ini udah sampai di pertengahan tanjakan tadi nih. Dikit lagi belok ke kiri. Kita istirahat. View-nya yang di depan dong, keren banget ini. Nah, betul. Masya Allah.
Ganci itu menyusuri pegunungan bukit. View-nya lebih terbuka, bonus pemandangan Gunung Merapi sepanjang jalurnya lebih pendek tapi relatif lebih nanjak. Di atas pos 2 ini kita udah nemuin Edelweiss Jawa ya. Cantik ya. Tetap backgroundnya Merapi yang tak pernah ingkar janji. Cakep banget. Habis ini pos 3 kita istirahat makan siang, mengumpulkan tenaga karena habis pos 3 itu butuh tenaga ekstra, nanjaknya lumayan katanya. Wah, view-nya terbuka. Nah, pos 3-nya udah kelihatan senternya. Sampai pos 3 ini shelternya. Empty streets, but I keep searching for your trace in the dark. Yang menunya telur, tahu, kentang. Di pos 3 ini kita disarankan untuk makan siang dan istirahat yang cukup karena setelah pos 3 ini tanjakannya cukup curam. Di beberapa bagian ada tambang sebagai pegangan untuk pengamanan para pendaki. Nah, gue lo time lapse. Apik kan ya, time lapse. Awan. Ini kita di pos 3, kita istirahat setengah jam lebih, mau melanjutkan perjalanan. Kita packing dulu. Persiapan mau nanjak lagi nih. Ini di atas itu udah banyak pendaki nih. Mana kelihatan nggak orangnya? Nah, itu dia tuh. Yang di atas tuh ada tambangnya, berarti curam pakai banget. Persiapan melanjutkan perjalanan nanjak perih.
bukit tadi ketemu sama Pak HM. Nah, itu nanjaknya. Mantap. Nanjak perih. Perjuangan, tanjakannya mantap. Gampang nggak naiknya? Tuh tanjakannya naik terus. Ya wes, itu aja. Tanjakannya se ekstrem ini nih. Tapi katanya masih enakan nanjak daripada turunnya. Itu yang turun tuh. Berjuang. Yang turun. Ini yang nanjak. Sweeting kas guys. Ini masih di antara pos 3 dan shelter. Oke guys. Tanpa ampun, luar biasa merbabu, harus dicoba. Oh iya ya. Oh iya ya. Pas di pos tadi. Mas Pur. Mas Pur. Sini bukan? Ini ya? Sampai pos 4. Checkpoint Sabana 1. Oh, kita nggak punya ini. Pos 4 Sabana 1 guys. Kita akan bermalam di sini. Di sana kan lewat tengah lembah. Aku lihat di YouTube kok enak landai gitu. Enak ya kata. Tapi treknya panjang. Iya, mau situ aja. Ya nggak apa-apa. Nanti tapi dari pintu gerbang. Melendung ini, kayak bantal. Nah ini biar dijemput sama aja. Mas, tetap melewati yang tadi tuh. Masih. Iya. Ya kalau di sini lewat tetap sama. Iya, dari pas 3 yang kita makan tadi. Air masih banyak, masih banyak airnya. Aduh. Madu, bukan madu, lemon. Yuk, yang minyak Dayak, yuk. Oh iya, GPU. Rotinya masuk angin, kembung meneh. Siapa tadi grup Panadol ya? Yang nggak pakai gelas berapa orang? Bang? Mandal. Yang ini, yang nggak pegang gelas. Yang nggak pegang gelas sendiri. Saya ada gelas. Oke, siap. Gombal. Iya, gelasnya masnya aja. Tergaji buat nukang. Iya, ada simpan. Kita ada 150 untuk gelas, piring. Banyak ya di sini ya. Banyak. Karena sudah mingguan. Siap ngopi. Di? Tunggu kangen apa? Anu bang, rawon. Rawon. Oh, itu rawon loh. Makan capcay. Capcay guys, capcay. Ingat saya. Gini loh capcaynya itu. Ketok ora? Ora ketok. Nah, iki. Kopi, full. Jam buka itu. Sekarang jam 4:30.
Tinggal ngopi kulun. Ada sumber dari ini nih. Waktu tempuh 6 jam 26 menit. Sebenarnya 6 jam juga dah ya, apa ya? Speed rata-rata 6 jam juga. 0,74, average heart Salah rate matiin aku tadi. 124, elevation gain 472, heart rate maksimal 165. Terus nanti, nah ini nih, kita summit ya. Besok summit nih. Ada suara kayak Kabutnya tebel, nanti rencananya 5:30 kita mau sunset. Moga-moga aja kebuka kabutnya, kita bisa lihat. Sementara cuacanya berkabut, angin kencang. Suaranya. Kabutnya anginnya kenceng banget, gerimis. Dingin, hujan. Cuacanya makin memburuk. Mudah-mudahan nanti malam mereda ya badai. Di bawah juga ada tenda. Tenda ini menunya masakan Mas Pur ini. Mantap. Mas Pur andalan. Ada. Jadi sekalian sama teman-teman. Jam 3.22 pagi. Masih badai. Jadi gimana ini? Anak turu. Masih badai, anginnya di luar seperti itu. Tuh lihat, goyang-goyang aja terus dari tidur sampai pagi lagi. Enggak mana itu? Kita sampai savana, mau naik lagi. Kita sampai di Sabana 2, kita mau summit. Nah, rutenya dari sini jalan sampai ke sana. Tuh, rutenya naik. Ini makanya nggak
Bismillah, moga-moga kuat selamat sampai puncak kembali ke base camp Selo. Anginnya kencang banget, ini udah mending tadi anginnya waktu jam 4 karena badai itu kita jalan tuh kayak mau kedorong ke belakang karena lagi kencangnya angin. Aman? Hah? Aman? Bonus turunan. Persiapan sebelum menanjak ke summit. Ini Savana 2 ya. Setelah lanjut tadi gelap-gelapan, ini kita udah sampai. Gak ada habisnya. Naik, turun, naik lagi. Kita bisa camp di sini, tapi anginnya kenceng. Jadi kita campnya di Savana 1. Ini rutenya luar biasa. Tapi kita keluar jalur sedikit. Habis naik kita belok kanan. Nah, tadi foto-foto ke bawah. Ini ternyata rutenya semakin lama semakin ke kiri, jadi kita harus belok kanan nanti kalau sudah sampai atas sana. View Merapi. Setapak demi setapak, dikit-dikit. Sekali-kali aja ngeliat ke atas biar nggak down, karena kalau lihat ke atas itu wih, lumayan. Sedikit lagi. Jam 5 lewat. Truknya masih nanjak di bawah sana, pelan-pelan. Masih nanjak lagi. Satu naik situ, sini, terus ke sini. Mungkin ini awan lentikular, topinya gunung yang kalau kita lihat dari bawah. Lentikular kalau dari bawah bagus, tapi kalau di puncak anginnya luar biasa.
puncak Genteng Songo, kita mau ke puncak Triangulasi di sana. Jam 7:30.